ba abo chwng je 2 mas khe borok sai oro tong sinai chwng tei thaliya oro tongnai chwng. Ang bo kha phaya, aboni bagwi no kisa abono hwnkhe chwng mwthangna nangna, OBC chwng mwthangna nangnai, tamni hwnkhe Roman script, chwng Roman script no chwng oro tabuk chaya nangya khlai tongo hwnkhe borok tamni bagwi khlainai ba chini Roman script se nango, se nango hwnkhe chwngno joto thap khe nango, tamni hwnkhe se. Chini chwng je chwng tabuk kosto khai tongo, baksa kwchwk khlaiya, baksa kwchwk naisikya ang hwnkhe phaidi sima baksa logi phaidi chwngno bo support khai ta, hwnkhe se chwng jotono thansa khe thangmanani. Tipra Idol, Tipra Idol na torkuk na Roman script? Chini Roman script mani kok Kokborok bo se jotoni slai kotor. Chwng chini mani kokno se piriya saya hwnkhe sabo sanai ba, chwngno sana nangnai bile, hwnkhe chwng buini kokno chwng important, buini dophano chwng important, chini kokno chwng bisi ya hwnkhe chwng bahai khe wngnai sa, chwngno chwng chini mani kokno chwng important wngnai ta. Tumungno tini norokni okrarok norokno tini ro sawi khwna rest khainai hinwi sapai kha khe norok ki rotnai? Norok tini oro O kokrokno khwnawi sabo sabo bwkhao dukhu nangjak kha, je dukhu nangjaknai, je Tiprasano hamjaknai, chini minister wngwi tongnai, alliance wngwi tongnairok, MLA wngthung, minister wngthung, je kunu bebakno no sao, jara je Tiprasano maya nangnai, maya chanai, norok resign rwui phainai. Ang uansugo, tei bwskango phaidi haino hai kok salai phinai norok. Phasni paithak jora nai tongdi khajani takhuk tei bukhuk song. Khapangni takhuk tei bukhuk song, bahai tongbai kha khaio kahamno tongbai na hinwi tini nogo achugwi tini mangso bai mai chawi phano tini aram nangliya. Tamni hinba nijini mungsa kwrwi ani jagao tongwi ani mungsa kwrwi kwmanani digi thang tongwi mangso bai mai chai tongkha hwnkhe tini o kodo kwlaino. Saboni kwlai comments o sahordi. Ang nai nainai. Tini tongwi manliya, tamoni bagwi hinkhe haino hai kwcham se abo. Agini simino salai phaimani kosto wngwi phaijak, omo kwtalni kok ya. Obo swkangni strike wngwi gothna ya omo. Omo agini simino wngwi phaijak, salai phaijak. Tabuk jorao manya kho. Thwngsukha chwngno, tei bwswk thwngnai, tei bwswk thwngjaknai. Chini Tiprasa rok jara je tongnai rok, norok ready tongdi, kebono ta kiridi, hike thwinai, salsa to thwinai no. Kebo ha saka o raja chawi tongnani phaiya. Jotono no guarantee kwrwi, jotono salsa yakarwi o swngcharno ma thangnai. Hai phano nijini jaga tongtwtwi, nijini kok kwrwi, nijini manthai kwrwi, nijini mungsa kwrwi, nijini jaga komorwi tongkha. Bahai khe wngnai. Ang sana muchungo jara je minister chai tongnai chini bororok, MLA chai tongnai chini bororok, norok uansuk tai kwlaio. Tamoni bagwi hinkhe tini chini borok bumtwi jaga thangwi tongkha. Norok minister chawi tamo khainani? Norok minister chawi aro achugwi tamo khainani? Sir, norokno ang belai kheno respect rwo. Tamoni hinkhe norokbo kaisa chini borok wngwi minister, MLA chai tongmani bagwi. Tini tamo lab wngkha norok minister chai tongwi? Kok thaisa sai manya. Tini Roman script no twiwi yango jwngjal wnglaijak, lama kasulaijak, mai machaya, twi ma nwngya wnglaijak. Norok minister chawi tamo khainai? Norok minister chawi tamo khlaiwi tongnai ah jagao? Saichungno minister chai tongsinai? Nini Tiprasa rokni bagwi tei nailiya. Belai kheno uansukthai khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng kebono tei uansugwi bisas khlaiwi wngliya o ha sakao. O ha sakao wngkha jotono monoknai mamang se. Khajani takhuk tei bukhuk song, kebono bisas khlainani kwrwikha o ha sakao. Tamni hinkhe jotono janija ja bohok pungnani, rang chunani, omo simi se nailaiwi tongsio. Nijini borok tamo wngwi tongkha? Nijini culture kwmawi tongo, nijini language kwmawi tongo, nijini ha kwmawi tongo. Abono hwnkha hwnkhe kebo phano mokol kaichomnai kwrwi. Ang sanani muchungo teibono norok ano hamya phano hwndi. Tini tabuk se o jorao se amsuk wngwi tongo, ani tabuk suk jorao 30 plus years wngwi tongo, o jorao se omsuk jora wngwi tongkha hwnkhe ani je somoio ani bwsani busuk wngwi aswk sa saliya ang. Ani bwsa upojukto wngmani somoiono o Tripura rajyo o tamo wng thanai saida man? Nini ani bagwi mungsa tonglak. Nini ani bagwi mungsa tonglak. Obono khai tamoni bagwi uansukya? Minister, MLA chawi tamo khainai? Tini kok thaisa se sai manya. Tini buini borok hwnkha hwnkhe kwbangma buini borokni kok mamang khnawi tongo. Social media kuplung. Tini nwng hwnkha hwnkhe nijini borok wng tongwi tamoni bagwi minister wng tongtwtwi nwng tamoni bagwi kok thaisa phano sai manya? Nwng BJP ni minister hwnkha hwnkhe nwng chini borokni bagwi kok thaisa phano sai manliya, nwng CPM ni minister hwnkha hwnkhe, MLA hwnkha hwnkhe nwng chini bagwi kok thaisa phano sai manliya nijini borokni bagwi. Twma CPM, twma Congress, twma Tipra Motha, je kunu phano wngthung, nijini borok MLA nwng kotor, nwng je jaga phano tongkha hwnkhe nwng kok satai. Nwng kok sanani nini chance mankha hwnkhe nwng kok sanani nango nijini borokni bagwi, nijini bobisot. Abo chini simiya, nini bo bobisot. Nini khe bwsa bwtwi kwrwi, nini khe busuk bwsa wngglak teibo. Aphuru tamo naisa? Nwng khai tamo o swngcharo kwthang minister mama no chai tongnani hinwi uansuk norok? Norok minister mama nono ayuk khai ki hajar hajar tongnai, omor ayuk da twi phaibai norok? Norok thwiglak da? Norok thwiyasani swkang norok nijini borokni bagwi, nijini Tiprasani bagwi norok kaham khai kwlangkha hwnkhe norokni bwswk tamo wngnai norok saida man? Khajani takhuk tei bukhuk song, ang belai kheno salute ma khaio, tamoni bagwi hinkhe norok o jorao Roman script no twiwi nijini kok, nijini mani kok no twiwi norok fight khlai tongmani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Tamoni bagwi hinkha hwnkhe tini chwng jotono teibo bwskango fight khlaina nangnai. Abono chwng bondo khlaiwi chwng teibo ma aguknai. Tamoni bagwi hinkhe borok chwngno teibono thwngchokjak sukha, chwngno tola khiklai sukha. Chwng mo hai khe mang tongkha hwnkhe chwng thwinani sara tei kunu lama kwrwi kha. Khajani takhuk tei bukhuk song, norok uansukdi teibo kaham khlaiwi. Norokno to ang hambai rwui no rwbaiya, jara je fight khlai tongnai nokhorwi mai twi chaya kwrwi. Ang teibo sana muchungo, chini bubagra. Chini bubagrano bo norok hamya ta hwndi, tamni hinkhe tini bisingni kokno norok sai manya sak porjonto norok hamya ta hwnkrodi, tamni hinkhe chini hamyano wngkha jara je minister, MLA, rang puisa lob rok, borok se chaya wng phano. Joto Tiprasa rok chaya, joto MLA, joto minister no ang hamya hinya. Je hamya wngwi tongnai rok ni bagwi se o kokno ang sao. Norok uansukdi, kha phirokdi. Chwng jotono Tiprasa, chwng jotono thansa. Norok kha phirokdi jotono. Norok thansa wngkha hwnkhe, tini master chaya hwnkhe o student rok bo tamo wngnai norok saida man? Bupha chaya hwnkha hwnkhe bwsa, bwsajwk rok bebakno boro thangbai, chaya lamao thango. Phwrwngnai kaham wngkha hwnkhe tini swrwngnai rokbo kaham wngnai. Aboni bagwi norok buphang se hamnani nango. Aboni bagwino sana muchungo norok phaibaidi nangkha hwnkhe norok mohai khe ta tongdi o jorao. Tinini bagwi aswkno wngsithung, jotono no hambai. আমাদের সরকার চলছে রাজ্যে। আরেকটা প্রশ্নে আপনারা উল্লেখ করেছেন যে অ্যাম্বুলেন্স আটকে দিচ্ছে এবং আগামী সোমবার থেকে আরো বৃহত্তর আন্দোলনের প্রস্তুতি ওনারা নিচ্ছেন। আমি মনে করি আন্দোলন গণতান্ত্রিক অধিকার আমাদের, কিন্তু এই জিনিসটা আমাদের খেয়াল রাখা দরকার যাতে সাধারণ মানুষ, অন্তত রোগী, ছাত্রছাত্রী, বয়স্ক লোক, তাদের যেন কষ্ট না হয়। অ্যাম্বুলেন্স সাধারণত যারা রোগী তাদেরকে নিয়ে যাওয়া হয়। আমরা সাধারণত যেটা দেখি, অ্যাম্বুলেন্স পরিষেবা এটা ধর্মঘট, স্ট্রাইকের আওতার বাইরে রাখা হয়। আমি জানি না, যদি এরকম হয়ে থাকে, খুব দুঃখজনক। এগুলি যারা আন্দোলনরত তাদের দেখা উচিত। রোমান হরফের আন্দোলন আজকে থেকে না, আপনারা সবাই জানেন, আমরা সবাই ত্রিপুরাবাসী জানি। গতকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিধানসভায় স্পষ্টভাবে বলেছেন যে উনি যে কোনো স্ক্রিপ্ট যদি ত্রিপুরা রাজ্যের যারা ককবরক ভাষাভাষী, যারা লিখেন, যারা লেখক, সাহিত্যিক, বুদ্ধিজীবী, সকলের সঙ্গে পরামর্শক্রমে তিনি যে কোনো স্ক্রিপ্টকে গ্রহণ করতে রাজি। কিন্তু এটাও আমরা জানি যে পূর্বতন সরকার বামফ্রন্টের আমলে সরকারের সিদ্ধান্ত ছিল বাংলা হরফে, তার জন্য বাংলা হরফে হয়তোবা বেশিরভাগ লোক লিখছেন, এটা ককবরকের ক্ষেত্রে আমি দেখছি। তো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বলার পরে নিশ্চয়ই আমাদের পরিষ্কার যে আলোচনা ক্রমে আমাদের যেহেতু শরিক দল, তাদের ক্যাবিনেট মন্ত্রী আছেন, আমাদের দুইজন মন্ত্রী আমাদের ক্যাবিনেট মানে মন্ত্রিসভায় রয়েছেন, তারা বাইরে এবং ভেতরে সব জায়গায় আলোচনা করেই সেটা আমরা করতে পারি। তো কাজে আমি তাদের প্রতি অনুরোধ করব যে এরকম কোনো আন্দোলন যাতে না করে, যাতে ত্রিপুরার মানুষের ককবরক ভাষাভাষী, বাংলা ভাষাভাষী আমরা যারাই আছি ত্রিপুরা রাজ্যে, আমাদের যেন সেই চরম মূল্য দিতে না হয়, অসুবিধা তৈরি না হয়। আমি এই জন্যই তাদের প্রতি আমার আহ্বান যে গণতান্ত্রিক অধিকার আছে আন্দোলন করার, কিন্তু সেটা যেন ধ্বংসাত্মক রূপ না নেয়। সেই জায়গায় একটা প্রশ্ন, ত্রিপাক্ষিক চুক্তি হয়েছিল দিল্লিতে গত বছর, যে লেটারটা পাবলিশ করা হয়েছিল, সেই লেটারই রয়েছে যে কোনো ধরনের মানুষের ইয়ে না করে, কষ্ট না দিয়ে, সমস্যা না বাড়িয়ে আন্দোলন করা যাবে না। তো এক্ষেত্রে কি সেই ত্রিপাক্ষিক চুক্তির যে শর্ত, সেই শর্ত লঙ্ঘন করা হচ্ছে কি? আমি আপনার সাথে একমত যে চুক্তি হয়েছে আমাদের। চুক্তিতে একটা ব্যাপারে আমরা আপনাদের মাধ্যমে আমি দেখেছি, কারণ সেটা হয়েছে কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকার এবং ওই দলের সাথে। তো পত্রপত্রিকায় আপনাদের মাধ্যমে আমরা যেটা দেখেছি সেটাই আমিও জানি যে সেখানে অলিখিতভাবে হয়তো বা ছিল যে আন্দোলন করতে গেলে কিছু নিয়ম কানুন মেনে তাদেরও করতে হবে। তার জন্যই 6 মাস পর্যন্ত তারা আন্দোলনও করেনি, কিন্তু এখন দেখছি তারা বিভিন্ন ইস্যুকে কেন্দ্র করে আন্দোলনে যাচ্ছে। সেটা আমি পরিষ্কার বলতে পারবো না। আপনারা যদি ওই দলের যারা নেতৃত্ব তাদেরকে যদি জিজ্ঞেস করেন, তাহলে ওনারাই পরিষ্কার করে বলতে পারবেন। চুক্তি রূপায়িত হোক, সেটা আমি বলতে পারি একজন জনজাতি হিসাবে, কারণ আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার জনজাতিদের কল্যাণে এবং আমাদের রাজ্য সরকার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার নেতৃত্বে আমরা বরাবর সচেতন।